Нырысетӥ секунд-минутысен ик синмаськоно туннэ куноелы. Мынам али но пель сьӧрам солэн кылъёсыз. Туж яратӥсько ужась адямиослэсь киоссэс. Асьсэды жалятэк ужаса чурыт, шакрес луэм киосты яратӥсько. Ваньзэ тае юромо чеберъяськон понна гинэ уд малпа. Туннэ куное Ольга Соловьёва. Ӟечбуресь, Ольга Александровна. Ӟечбуресь. Тӥледлы уд но вала, кыӵе нырысетӥ юан сётыны. Малы ке шуоно, тӥ прямо сыӵе бадӟым адями, и мур пуштросо адями, тӥ кивалтӥсь, тӥ вань сюлмынды висиськоды гурт удыс понна. Тӥляд сюлэмды висе удмуртлык понна. Тӥ эктӥськоды, тӥ спортэн герӟаськемын, тӥ анай, тӥ кузпал. Тӥ вань-а кыӵе ке но уж, кудзэ тӥ уд быгатӥське? Ну, бадӟым кылъёс верады. Наверно, адямилы пуктэ ке цель, вань мечтэз ке, со достижимо. Просто со, может, кудӥз секытгем сётске, а кудӥз капчигем. Ну, пуктӥськомы более достижимыйзэ. И со целе мынӥськом и пӧрмытӥськом. И малы ми пуктомы кыӵе ке сыӵе, ну, кудзэ уд быгаты тон, точно уд быгаты. И вот мон со борды уг но кутскиськы ни. Ну, мон уг тодӥськы, Ольга Александровна Соловьёва кышка кыйёслэсь, тараканъёслэсь. Мон уг тодӥськы, американский горкаослэсь. Марлэсь кышка Ольга Александровна? Ну, мыным потэ со мелочь, мае тӥ верады. Вот, сое. Ну, тӥ кышномурт ук. Сое палэнскыны можно, мае тӥ али верады. Ну, арлыдъя валано ни бен, ну, кызьы вераны, али уг тодӥськы со кышканъёсты. Туж выльысен улэ учкын кышкасько ни, допустим, йыры берган кутске. Соин ик аслэсьтыд опять вамыштэ ӝуждаладэ кутӥськод, малы отчы тубод, или тубид ке, малы улэ учкод, если тон солэсь кышкаськод. Вот, ну, всё, озьы астэ шедьтыны выроно. Тӥляд туж мур философиды, Ольга Александровна. Котькыӵе вамышын. Ну, со, наверно, уже арлыдъёс, аръёс сёто со философиез но, улон шоры учконэз но. А, Ольга Александровна, а пичи дыръяды кин луэмды потэ вал тӥляд? Паймод-а вал, мон пичи дыръям ик малы ке мынам луэме потэ вал доярка, физкультураен дышетӥсь мынам луэме потэ вал котьку. И эктӥсь луэме потэ вал. И со, видимо, мон сое туж йырам возьӥ, со малпанъёсме. И мон ваньзэ отын как бы реализовала асме. Школа бӧрсьы одӥг ар дояркаын ужай. Мама дояркаын ужаз но шуэ: мон пе скалъёсме кинлы кельтом? Ну, давай, а мон 10 классме как раз быдтӥ. И озьы мон кылӥ фермае. Одновременно физкультураен вырисько вал, прямо бызьылӥсько вал, мон школаын лёгкой атлетика секцие ветлӥ ке, табере фермаын ужакум но куштэме уг поты, бызьылӥсько вал, по 15 километров но бызьылӥсько вал. И ёрос понна, ну, без тренера, ас понна бызьылӥсько. Ёрос понна соревнованиосын участвовать карко вал. И отын сельхозинститутысь тренеръёс адӟизы: пыр-а, мар-а пе фермаын ужан, малпаськод, ну, ужало, шуисько, вот. И соос монэ уговорили. И кыӵе удыс кадь пе басьтысалзы, вроде фермаын ужасько ведь, но малы ке агроном золтӥз. Уг валаськы, малы агроном сюлмы золтӥз. Опытъёс пуктылӥсько вал бакчаын но, соин-а, мар-а. Тӥни озьы. А дышетӥсь физкультураен, ну, тӥни всё, физкультураен. Али спорт уд ни шу, физкультураен вырисько, всё равно аслым ачим покой уг сётӥськы, ӧжыт гинэ аналскиськод ке, со мукет ритм улонын луэ ни. Ритм быре. И со малпанъёс но кытысь ке йырысь кошко, ужан но кыӵе ке жадёно. А в ритме возиськод ке астэ, со кыӵе ке всё вуоно, и жадёно озьы ӧвӧл ни. Как только, тӥни шуисько, ӧжыт гинэ аналскиськод ке, озьы. А эктонме пыр эктӥсько вал, азьло школаын ведь ӧй вал кружокъёс. Телевизорысь кыӵе ке движение адӟисько, запомнитӥсько, сапожки дӥсясько, сапожки. И мон пока гуртын нокин но ӧвӧл, весь эктӥсько вал. И это, ну, тӥни озьы луиз, Сундуре улыны по распределению ми Дэбесын вал. И сэре Сундурамы ик, мынам гуртам улыны лыктӥмы, ну, мон ачим Правый Кушъяысь, но Сундур как бы центральная усадьба. И Анатолий Григорьевич Чирков нуэ вал милесьтым «Ӟардон» коллективмес. Ну, мон соку асме сётӥ. Ну, сыӵе яра вал, сыӵе яра вал. Соку колхозын ужасько вал но, сыӵе складмы всё пустой луэ но ведь, зернозэ ваньзэ келямы бусые. И мон со складэтӥ со метров кӧня со, 50-80 дыр, и оглань-талань эктыса ветлӥсько вал, сыӵе озвучка огнам. Отын репетиция мынэ вал. Вот сыӵе приятный моментъёс кылемын ӧнерам. Сыӵе суред чебер пуксе син азе. Тӥ вазь кылиды атайдытэк? Ну, озьы, мон первый классэ мыно, значит, палам со аре кулӥз. Тятя шуиськом вал. Ну, малы ке вот озьы ик тросэз милям мамаос пал кылилэмын. Со оло улонэз сыӵе вал, оло утьыны ум быгатӥське вал ог-огместы, али кыӵе ке мукетсен ини улон. Мон малы сое юасько, секыт вал-а тӥляд пичи дырды? Но мама туж зол вал. Зол характером, физически зол, и ми вить кузя. Мон секытэз вообще ӧй шӧды. Мон вообще ӧй шӧды. Туж трос пудо вордӥськом вал, туж трос картош мерттӥськом вал. Пудо, скал, сюдоно ке сюдоно сое, возёно ке возёно, возьтэт медам скал. И мама фермаын ужа вал, ми коньдоно улӥмы. Ми, ну, тани, милям ёросъёс ик, мынам арлыдъёс ик верало ке, мон паймисько, малы озьы вал, а мама вуриське но вал, керттӥське но вал, ми юрттӥськом солы ваньмы. Всё, ӵӧж, ӟазег, пудо тачак, мае ке вузаськод, мае ке сиыны кельтӥськод, ну, ваньмы улӥмы. И это, мамалэн бӧрысь тазалыкез лябгемын вал но, ну, ми кӧня кузя, ми вить кузя юрттӥськомы. И вот мамалы всё туж бадӟым тау верам потэ. Туж зол ужаны дышетӥз. Ноку но кышканы ӧслэсь ужлэсь. Соку тӥ ваньмы улоды. Вот, вазь кулӥз тоже, но пыр йырын улэ мамалэн кылъёсыз, мамалэн дышетэмез. И ваньмы вить пиналъёс ми сыӵеесь. Ваньмы корка пуктӥмы, ваньмы достатке, чтоб, это, калыклэсь куроно медам лу, милесьтым мед курозы, ми юрттыны мед быгатомы, и ваньмы сыӵеесь. Вить пӧлысь мон гинэ образование басьтӥ, тӥни тоже кок мон кылӥ образованиетэк, спорт юрттӥз. Но ваньмы коньдоно, потому что бен кураськыса, асьтэ мынӥд, карысалыд ке, нокин но уз юртты, Инмар но уз юртты, сыӵеос туж яратэ. Инмар ачиз направляет, шуко. Вот, аслэсьтыд сюрестэ кудзэ быръид. Тӥни озьы. Тӥ мамады кадь-а? Наверно, озьы кадь потэ. Сыӵе соос асьмелэн анайёсмы, пересьёс, нэнэосмы, сыӵе психологи вылэм, необразованные. Если кыр сюлӥмы ке, асьмелэн ноку но коньдонмы уз лу, шуэ. Инмар сётэ коньдон отчы, тазалык отчы, кытын чылкыт. И али вопросы психологии лыдъяськом, паймод, паймод. Особенно четверглы, Великий четверглы дасяськиськом вал. Всё, миськиськом ук ваньзэ, одӥг сэрег но номыр но медам кыльы. И ӵукна коньдон лыдъяськом вал, урок лэсьтӥськом вал, сое мама косэ вал, чебер кылъёс мечтаосты веран косэ вал. Ма табере вопросы психологии. Настолько вылэм асьмелэн анайёсмы сыӵеесь, нэнэосмы. И тятяосты но верам потэ, тятя, ведь тятя вазь кошкиз но, милям дядямы милем юрттӥз. Дядямы юрттӥз. Трос. Прямо со не физически юрттэмзэ уг тодӥськы но, кылын вешаны пыра вал милемды. Ведь со табере малпано ке, дорогого стоит. Прямо син азьын. И со удмурт поминкаосты но гуртын, шай вылэ ваньзэ уг мыно вал ук, гуртын. И со дядя Микформы, али малпано ке, со ведь кыӵе егит вал, 50 арес гинэ вал но. Со сыӵе ответственность за, тань, за родню басьтэ вал, ведь со сыӵе кылъёс, Инмарлы обращениос со удмурт кылын всё вӧсь каре вал. И со ваньмыз милем ведь пыӵамын. Табере солы пиналъёсмес дышетӥськом. И тани али туэ гужем Абхазие ветлӥ, соос асьме кадесь. Кыӵе ке мугорзы бадӟым ӧвӧл, но соос сьӧд тусъемесьгес, чалмытэсь, мон малпасько вал, соос кыӵе ке нация, сыӵе кавказская нация. И туж ик пуштроссы но асьмелы тупа. И тӥни со али верасько, дядя Микворез вераса, вот, абхазъёс верало, тост пе верано, молитва кадь солы но кулэ. Нырысь ик асьсэ Инмарез, Инмарез, Утись-Вордӥсез, усопшъёсты тодад вайыса. И молитва кадь луыны со кулэ. И озьы дядя Микворез тодам лыктэ, мамаез тодам лыктэ. Озьы вал со. Озьы вал со. Тырк-пырк уг верало вал тост, рюмка ӝутон азьпалан. Всё ваньзэ тупен-тупен, радэн-радэн. Отын тоже туж ик уло общинаен, старейшиназы всё вань. И отын шутэтскыкумы мыным кыл сётъязы. Отын, ну, озьы луиз, эктыны, ньыль пара пе эктыны ӧй на, уг на итӥськы вал. Ньыль пара потэ, кыӵе ке конкурс луоз, шуизы, 300 адями люкамын, это, подворье, соослэн тоже деревенское застолье, сыӵе мероприятиосы турмаршрут вань но. Сэре мужикме, айда потом, шуисько. Потом егитъёс потӥзы, ньылетӥез пара ми уже, вот. И эктоно пе. Тома, кызьы абхазский танец пе эктом. Егитъёс выро ини котькызьы, асьмеос пе озьы ум быгатэ. Айда, шуисько, удмурт эктон, под абхазскую музыку эктом. Ну, сыӵе со калыклы яраз. Ну, чабок нырысетӥ инты милем сётӥзы. И, конечно, кыл победителю сётӥзы. И озьы шуисько, ми одӥг кадесь, кык нациос. И озьы верасько, вот мон пӧй, ми тоже родословныймес тоже утиськомы. Тӥ бадӟым общинаосын улӥськоды. И вот мон пӧй Онисим Оля из большого рода Пролпи. Мон пӧй тодӥсько родняме до девятого поколения. И отын всё, абхазъёс соос ӧз пайме, а туристъёс, конечно, паймизы, паймемзэс бӧрысь дорамы лыкто, юало, верало. Ну, тӥни озьы, вот, со дорогого стоит. Вот. Прямо сыӵе со шӧдӥськод, куддыр, может, кыӵе ке, маке валан но кадь уг луы, кужым но кадь ӧвӧл. Ну, валаськод, тынад со быдӟа родняед. Тон сыӵе узыр. И тӥни ми вить кузя ке сестра, братъёс, ми вить на, ми вань на. Сыӵе тон узыр. Инмар ваньмызлы улон сётӥз на. Улоно. Озьы. Узырлык, наверно, тӥни со аслад родняед мыным потэ самой. И гурт калыкен, гурт калыкен вообще. Гурт калыкен. Тӥ котьку но вераськоды синмаськемдэс гурт калыклы, ужась киослы. Вот сое зэм но яратытэк уд вера, сое уд малпа. Вот со, и со яратонды адӟиське прямо тӥляд. Ну, кызьы вераны, уд вала даже. Вот фермае но пыриськод ведь. Соос воксё ныть но уг каро. Ужало но ужало, троссэ ведь наградить кариськом грамотаосын. И со грамотаез сётӥськод ини, кизэс кутылӥськод. Ну, сыӵе со киоссы, ну, мукетэсь со киоссы. Мукетэсь киоссы. Вот рабочие руки. Они дорогого стоят. Ольга Александровна, вообще тӥледыз малпаса, тӥлесьтыд сямдэс малпаса, мыным потэ, тӥ туж кема пумитаськиды управлениен кивалтыны. Ну, озьы вал, сыӵе ужме яратӥсько. Поселениын ужасько, только валан кутски ни кадь, только валан ужме, монэ валан калык кутскиз ини, тани али проектъёс шуо. Соку без проекта калыкен ӵош ужаськом, ужаськом. И это, ну, гуртмес чылкытомтӥськом, сяськаос мерттӥськом, писпуос мерттӥськом. Просто калык кыӵе ке валазы, что мон со не в личных целях, а асьме гуртмы понна, асьме гуртмы чебер мед луоз. А коньдон ӧвӧл дак, тӥни субботникен, и сыӵе бадӟым планъёсы вал на. Ну, сыӵе бадӟым планъёсы вал на. Но, ну, таиз но вамыш дыр кулэ вал. Секыт, секыт сётскиз соглаш луэме но. Олег Владимирович Гарин вал соку главамы, и мазэ ке мынэсьтым адӟиз. Мон пе всё равно тонэ уже зам по экономике пе учкисько вал. Сэре мон ӧй но шӧдылы, кызьы вера. Чем зам по экономике, мон пе гурт удысэн ужам. Ӧй но шӧдылы, кызьы вера, и со монэ зацепить кариз со бордысен. Ну, тоже шаг за шагом озьы ик уж дышетэ, калык дышето. Калык дышето ужаны. Руководительёсын общий кыл сразу шедьтыны выри. И тӥни озьы ик уж табере это, выль но планъёсы вань ини йырам. Таизэ валай ини ужме, табере мукет уж борды кутсконо, тазэ егитъёслы сётоно ни. Кошконо малпаськод-а? Кошконо ни табере. Вовремя кошконо тоже. Пока тынад вань на энергиед, пока шӧдӥськод, что тонэ калык валало на, что тон калыкез нуыны сьӧрад быгатод на, а уже ведь 18 арес ӧвӧл ини, впереди-то арлыдъёс, и кошконо вовремя ужысь. Валано соку кошкыны. Воштоно вовремя. Уждэ. Кытчы вераны яра? Ум на пока вералэ. Выль ар басьтоз. Пумиськом ай. Ольга Александровна, а вот тани куке тӥ гурт возёсъя управление вуиды, бадӟым люкетаз ведь колхозъёсын кивалто воргоронъёс. А воргоронъёс кызьы меда учкизы кивалтӥсь кышномурт шоры? Ӧз вералэ, обидитьтӥсьёсыз ӧз луы-а? Ну, туж бадӟым тау кареме потэ, поддержать каризы, сразу общий кыл шедьтӥмы. Неужели одӥг пол но, одӥг нунал но ӧй вал сыӵе вакытты, дырды, куке вот киос лэськемын вал ни? Туж трос вал. Туж трос вал, но ортче. Ой, туж трос вал, али но озьы луылэ на. Али но озьы луылэ. Ки ошке. Ошке, так, ну, а ошке, давай киме. Мо шуо мон, сэре, кинлы ӟечкем луоз ой. Ну, вообще ошке куддыр, на самом деле. Так, сэре, опять созэ, тазэ малпаськод, опоред тынад вань. Вот, созэ, тазэ малпано. И дальше, дальше мыноно. Дальше мыноно тӥни. Али проектъёсын туж зол ужаськом ини. Проектъёс бордын. Через Минсельхоз мынэ проектъёс, трос, бадӟым суммаослы. Кыӵе шумпотӥмы тани туэ, газифицировать каримы удмурт гуртъёсмес, всё гуртъёсмес газифицировать каримы. И озьы шуисько, через Минсельхоз, через управление сельского хозяйства ӧй ке потсал со, наверное, отын ӧй на луысал. Мюйёсмес ӧм ни калалэ проект гожъяннамы. Сурамы ни уя-нунал-а туннэ, выходной-а, рабочий день-а. Ӧм ке лэсьтэ, уз лу со проект. Точно не пройдёт. И всё, бац, прошли пе. Игра ёрос прошли. 150 миллионовлы вуиз государственный коньдон. Тӥни, и всё, ёросмы почти газифицирован табере. Гуртъёсмес в сторону Ижевска ваньмыз газифицироваться карисько. Кызьы выльысь со кужым сётэ, выльысь со кужым сётэ вообще. Зол ужано на. Каждая минута дорога. И токма дырез ӧвӧл быдтоно, даже висёнэз но, мон шуисько, мон висьыны кутскисько пятница ӝытазе. Вот, тӥни со просто висёнъёс пятница ӝытазе. Вот. Дыр ӧвӧл висьыны но. После обеда шӧдӥсько ини, маке мон умой ӧвӧл, гуртэ вуисько но, температура ӝутске ни. Суббота, воскресенье кыллисько, понедельнике так урод ке, шуисько, мон уг поты ужа, понедельнике сайкасько но, мон умой. Паймоды, программировать организм каремын. Ваньзэ вуыны и ваньзэ это, ну, лэсьтыны. Со не только ведь ужаськом ук, шуисько, тӥни, не в личных целях гинэ. Но ноку но пиналъёс но всё равно вунэтэмын ӧй вал. Соос адӟо ук, мамен-папен кызьы выро, и тӥни мон мамаос бордын, шуисько, кызьы ведь, кызьы соос выро. Со пыӵа, со пыӵа. Тӥляд ныл но пи шуса валасько. Пи бадӟымез и ныл. Пыр пинал трос ваеме потэ вал. Ну, малы кык луиз, уг валаськы ачим. Вот, трос ваеме потэ вал. Может, картэ ӧз подсказатьты, может, 90-й годлэсь кышкамы, как раз нырысетӥ пимы-то 88-го года, сэре 90-й вуизы. Но деревняын тоже 90-й годэз ӧм шӧдылэ. Опять городъёсын вераськиськом ке, голод, шуо, в обморок пе усьыло вал. Ма, кызьы ми сомында пудо вордӥм, корка пуктӥм, картош тачак, конфет интые варенье, мон вообще сое тоже ӧй шӧдылы, что вал секыт. Вообще корка пуктыку гинэ секыт вал, стройматериал басьтыны уг шеды. А так дӥсь вуриськом, керттӥськом, ну, сапегмес ремонтировать карком. Вообще мон ӧй шӧды, сыӵе секыт вал шуса. Мынам со туж ик йырам пуке, ну малы мон кык гинэ вайи финалэ. Вот со всё трос ваёно вал. Кӧня Инмар сётӥз, ваньзэ ваёно вал, шуисько. Табере пиналъёслы озьы верасько. Эн кышкалэ. Ну, бабушкаостэк курадӟи, может, но всё равно садикъёс вал. Тӥ сыӵе кужмо кышкасьтэм кышномурт, шуод, учконо ке, да. Да, кызьы кышканъёс луо. Луо кышканъёс, трос кышканъёс луо но, озьы успокоить тоно ведь со, тань. Ма секыт, та испытание, Инмар сётэ тэ. Инмар сётэ, и тон согнуться ӧвӧл кариськыны кулэ. Тон сое вормыны кулэ. Вот озьы всё аслым малпасько. Тон вормыны кулэ. Ас поннам всё озьы шуисько. Кызьы тӥ пумиськиды кузпалыныды? Дышетскимы ӵош агрономе. Тӥни со Пичи Пурга ёросысь, мон Игра ёросысь. А кин кинлы азьлогес синмаськиз? Кызьы вераны, валаны уг луы, ми последний курсысен гинэ кутскимы, нырысь мукет вал тодмоосмы кыкнамылэн. Кызьы ке Инмар кариз дыр, шуисько ини опять. Разнохарактерныйёсты Инмар каре, ог-огмылы сётэ, чтобы мед дышетскомы. Вот, всё озьы шуисько. В основном разнохарактерный луэ. Тыпак пӧртэм характеръёсты? Тыпак пӧртэм мыным потэ. Ну, тыпак пӧртэм со кыӵе? Со Пичи Пурга, соос бигер сямъёссы трос. Соос открытыесь, соос котьма борды кутскысалзы кадь. И котьма борды кутскыса пӧрмоз-а, уз-а ведь, и номыр но кадь, ну, обидетьтэм ик уг поты, Пичи Пургаослэн туж трос умой характеръёссы. Ну, сыӵеесьгем кадь мыным соос пото. А ми, вот ми ӧжыт интымес тодӥськом. Потому что это, ну, закрытыесьгем, мар-а. Интымес тодӥськом и валаськом, мае вормом, мае ум ворме. В основном сыӵе кадь мыным потэ тани Игра ёросысь удмуртъёс. Соос туж ин визьмоесь, соос туж ин талантливоесь, но ещё не раскрытыесь. Сыӵе сямынызы сэрен. А тани Пичи Пургаосын ик эшласькиськом, эшъёсмы но вань но. Соос тани со музыкаез но включитозы на всю мощь ведь. А ми учкиськом, вералоз-а со калыклы ведь. Так, тӥни озьы малпано. Озьыгем ми. Тӥляд сюлэмды висе гурт возёсъёс понна но, и удмуртлык понна но. Вот тужгес но шугъяськытӥсь юан тӥ понна али, туннэ. Туннэ гурт возёсъёсмы ужало. Всё ужало соос, ваньмыз интыяз, туж секыт дыръёсмы ортчизы, ужан кутскеме бӧрсьы туж секыт вал, ой, вузасько вал предприятиос. Вузаськыны кутскизы ук. Но удержать карыны ваньзэ быгатӥмы, туж секыт вал соку, огзэ но озьы ӧм сётэ тустас карыны. Всё соос ваньмыз ужало. Ваньмыз. Только одӥг арлы бер кутски ужан, шуко. Милям ачим согласиться ӧй кариськы но. Озьы ик шуисько, одӥг арлы бер ужан кутски, Новозятцинскмы пустой ӧй луысал. Всё, Новозятцинской сторонамы, Сьӧлта ёросэн отын граничтэ, возьыт отӥ мыныны мыным. Вот, одӥг арлы бер вуи, шуисько. Нош али всё, гурт удыс ужалоз, удмуртлык понна туж ин сюлэм бӧрдэ. Вот, удмуртлык кысэ но кысэ ёросамы. И сое кысыны ӧвӧл сётоно, удержать кароно и дальше развить кароно. Вот, со, ну, кинэ но обвинить ӧвӧл кароно. Астэ причиназэ шедьтоно. Хочешь изменить ситуацию, измени себя. Вот. Сое ми, удмуртъёс, асьмеос валаны кулэ. Вот ми валаны кулэ. Но кинэ но обвинить ӧвӧл кароно. Удмурт кыл но уг дышетӥськы ке, мукет амалъёс вань удмуртлыкез ук азьланьтыны. Мукет амалъёс вань. Вот. И соин ик, ну, умой вылэм, куке, конечно, в органах власти удмуртъёс одӥг-кык ке но мед луозы. Соку умойгем на ай. А ӧвӧл ке, секытгем. Ӧвӧл ке, со секытгем. И достучаться кариськыны соку выроно. Сразу уг валало с первого раза. Со второго, с третьего, ну, доходит, ничего. Но тӥни, удмурт адямилэсь аслэсьтыз зависит. Но кинэ но обвинять ӧвӧл кароно. Астэ, астэ адӟоно. Астэ первый. Всё, озьы шуисько. Тань клубын ужасьёсын но, муш бере, со дальний гурт, Лозолюк. Ну, учке, шуко, кин тӥледды уг лэзьы гожтыны «Гажаса пумитаськом»? Малы тӥ «Добро пожаловать» гожтӥськоды? Малы тӥ гожтӥськоды Мужберский сельский дом культуры? Ну, кин тӥледды куаретэ удмурт кылын сое гожтыны? Ну, кин но уг пе. Ну, тӥ удмуртъёс-а? Точно, кыкназы воштӥллям. Ну, мыным сэре келяло ни фотографировать карыса. Кин асьмелы мешать-тэ? Ну, кин но уг, асьме удмурт пуштэ всё время йырад возь. И сое уженыд возьматыны быгатэ. Ми озьы вераськиськомы. Малы ке но мыным потэ, выль ужды тӥляд удмуртлыкен герӟаськем луоз шуыса. Ну, конечно. Мыным удмуртлыкез али, удмуртлыкез. Азинтоно удмуртлыкез. Проектъёсын ужано. Али всё проектъёсын ужано. И со проектъёслэн удмурттэмез мед луоз. Но кинлы милемды уг зӥбы, асьмелэн. Йырмес ӝутоно. Не то что даже ӝутоно, йырмес отын пушсэ берыктоно. Туж жаль, дыр быре, программалы сётэм дыр быре, туж бадӟым тау тӥледлы тунсыко вераськон понна, и туж бадӟым тау тӥ вань шуыса. Асьтэлы тау. Тӥлед тау, тӥ понна куддыр ужам потэ. Тау. Йыр кадь курлэ но. Опять кызьы, тӥляд но ужды ук со. Тӥляд но ужды. Туж бадӟым тау валаськоды шуыса. Тау. Туннэлы ваньмыз. Выль куноен, выль улон сюресэн тодмато котьку сямен арня ортчыса. Ӟеч луэ.